Usindiswa kaMeni oneminyaka engama-50 ubudala ufumana amayeza akhe qho ngenyanga. Kodwa ikliniki esondeleyo ikumgama oyi-20 kilometers kwindlu yakhe. Oku kuthetha ukuba kufuneka avuke kusasa ngentsimbi yesine ukuze asinde kumini kwiityhu ezinde ekliniki. Uhlutshwa lidolo qho xa enyathela kubuhlungu. Xa kunetsha njenganamhlanje kuthetha ukuba akazokwazi ukufumana amayeza akhe. Ndinexhala, ndilala ndisothuka, kuhluma ubuthongo. Kanti ntoba ndithi nxa sendibuya ngokwekliniki ndibuye kunyanzeleke into yoba apha endlini akho nto ndinoyenza kuba bendingumntu ohlala nomntu. Into yoba ke kukuba ndihlala ndodwa, kuyanyanzeleka uba nxa ndifika funeka ndifike babe ndimke ndingenzanga nto yokutya, funeka ndifike ndime embizeni, ndipheke, ndenze yonke into, ndilungiselele yonke into ngoba ndim okhoyo olapha endlini, akekho omnye umntu. Urhulumente ephondweni ujonga usebenzisa izikolo ezi-2,800 njengeendawo zokugonyela abantu. Looking at engaging Department of Education, and already we have presented, to then see what we can do to make a school to be a suitable vaccination site. E-vaccination is actually much easier than treating patients because e-vaccination is that you've got one useful, effective intervention, which is a vaccine. That needs a simple system to actually administer. In this case, you need a vaccine, you need an injection, and it's actually not invasive in the body because it just goes onto your muscles. That can be done by very well-trained lower levels health professionals. Amaqumrhu ezemfundo athi yalixhasa eliphulo kusebenzisa izikolo njengeendawo zokugonyela abantu kwintsholongwane i-COVID-19. Kungake izikolo zingashiywa engxakini okufanele uba kuyenziwa njengococeko lwesikolo ekumveni uba wonke umsebenzi wenziwe. Ndingulerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eBhayi.